ira. Að standa og þegja er ömurleg í. Scores for Arnór Dan Kristjánsson and Straumur frá Sörlatungu 8.59 and the second place. Þá erum við komin í millirriðlega í úlingaflokkum og hér er Straumur frá Sörlatungu og knapinn Arnór Dan sem var að skella sér í annarsæti til hamingju. Já, takk fyrir það, takk fyrir það. Eins og staðan allan núna, þá ertu þannig. Já, það eru nokkri góður eftir eða margir góður eftir og svona. Þannig að þú ert spenntur? Já, spenntur fyrir niðurstöðum og svona. Já, ég meina það nokkuð gott, það eru 13 sem að eru, já, það eru 13 sæti til þess að komast í B-úrslitin allavega. Já. Þannig að reikningslíkurnar á að komast í úrslit eru góðar. Já, ég held að það eru heldur fínar, sko. Hvernig búið að vera á landsmóti hingað til? Hvernig var forkeppnin? Hún var fín, sko, nema veðrið var svona leðilegt, sko, rok og regning og... Fannst þér áður brotið að þinni, já, fyrstu keppni skildi ekki að það eru frestað eins og hjá eldra fólkinu? Nei. Það reytir yngur maður. Bara tekið á þessu eins og maður og klára það sem þarf að klára? Já, erum ekki Íslendingar? Jó, ég meina þetta er bara veður á Íslandi. Já. Hesturinn, hvernig er hesturinn? Hann er svaka góður. Toppstandi núna og við erum bara magnaðir. Er hann ljúfur? Já. Já, hann er bíl í mikrófónin. Já, finnst þetta eitthvað. Já, finnst þetta spennandi? Já. Hvað er framvinda svo? Náttúrulega úrslit vandalega, ef það gengur upp allt saman? Já, það er úrslit og svo bara mót eftir þetta mót og... Það er Íslands mót? Já, við stefnum þangað, við félagarnir. Ok. Og, já. Þannig að þú ert ánægð með mótið og ánægð með stöðuna sjálfsögðu? Já. Ertu ánægð með pabba þinn? Já, ég mjög ánægð með pabba minn. Hann stendur alltaf hliðina mér við allar kringustæður. Það er sagt að hann sé sá stressaðast í fjölskyldinu, er það rétt eða? Já, það er mjög rétt, mjög mikið rétt. Na fólk vita einhvern neir að tala þetta hann Kristinn Skúlason þannig að það sé alveg og kristallstæður. Tattu mynd af manni þarna, hann labbar burt, tattu hann alveg þarna. Sérðu þarna, hann alveg þarna. Hann þetta sé alveg og kristallstæður. Ha, við verðum nú aðeins að rella kallinn, það ekki nauðsynlegt það? Ég sá að mamma þín var líka í brekkunni, er öll fjölskyldan að styðja þig? Já, þau eru koma hérna að styðja mig og svona. Sjæna hestinn, mamma. Þannig að þú þarft ekki að gera með að setjast tilbaka og klára þetta? Já, og leggja á þér. Já, þú þarft að gera það sjálfur. Já. Er það orðislaus í dag? Var lagt á þú fyrir því þú varst yngri? Yngri? Já, það var gert. Þetta er ekki fyrsta landsmótið þitt? Nei. Veistu hvað er langt síðan? Veistu hvað fyrsta landsmótið þitt var? Hvernig það var? Það var hérna og það var, já, vont við þér og í millinu í forkeppni. Það var hvað, 2008? Já. Já. Þá mun allir eftir því að menn fóru hér og settu niður tjaldvagn og gerðu okkur ræðu. Já. Það var heldur minni rigning þá reyndar. Já, það var mikið rok þá. Já, mikið rok. Erðu gangið vel og takk fyrir þetta. Já, takk fyrir þetta.